Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны апрокуратура хада аколлегиа аилатәара мҩаԥысит. Уаҟа ҳазҭоу ашықәс фымзтәи русура алҵшәақәа аихшьаала ҟарҵеит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа зҵааратә институт аҿы иаатит жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа. Уи иазкуп еицырдыруа археолог, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Олег Хәыхәыт-иԥа Бӷажәба 80 шықәса иахыҵра. Ааҩык аԥсшьаҩцәа Мрагыларатәи Гәыма ҳәа изышьҭоу аӡхыҵырҭаҟны иҟоу ашьха хыҵырҭа Хьымса аҟынӡа инаӡеит. Агәыԥ иалаз руаӡәык ааха лоуит. Уи ацхыраара лырҭеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит. Уаҟа иазааҭгылеит ареспублика анҭыҵ инхо Аԥснатәылауаа ашәҟәы рҭагалара иадҳәалоу азҵаарақәа. Уахь иаҵанакуеит абазақәа, хатә гәаԥхарала еибашьуаз арепатриантцәа. Аиԥылара иалахәын атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа, уи ихаҭыԥуаҩ Саида Быҭәԥҳа, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуа, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорттә ҟәша аиҳабы Беслан Бигәаа, аԥыза-министр ицхырааҩ Дмитри Шамба. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Атәыла ахада идҵеи абаза жәлар иҟарҵаз ааԥхьареи инарымаданы, атәыла анҭыҵ инхо Аԥснатәылауаа ашәҟәы рҭагалара аус еиҳа армариара иазааҭгылан аилацәажәараҿы. Аҵыхәтәаны атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба аилатәара иалахәызи иара убас изыхәҭоу аусбарҭақәеи адҵа риҭеит мчыбжьык иалагӡаны азҵаара аӡбаразы ажәалагалақәа аздырхиарц. Атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба дидикылеит еицырдыруа аурыс скульптор, Урыстәыла асахьаҭыхратә академиа академик, Урыстәыла асахьаҭыхратә академиа Алада арегионалтә ҟәша аиҳабы, Аладатәи афедералтә университет апрофессор Сергеи Олешниа. Иара Аԥсныҟа дааит асахьаҭыхҩы Витали Џьниа Урыстәыла асахьаҭыхратә академиа аҳаҭыртә блахәыла ҳәа адиплом ианашьаразы. Бадра Гәынба асас бзиала уаабеит ҳәа иаҳәо иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу ахьӡ ҳарак раԥхьаӡа акәны аԥсуа сахьаҭыхҩы дахьаԥсахаз аҵакы шдуу. Иара убасгьы инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Аладатәи афедералтә университети акыр шықәса раахыс аизыҟазаашьақәа шрыбжьоу, аԥхьаҟагьы урҭ ишрыцҵахо азы агәрагара ааирԥшит. Академик Олешниа иҳәеит Урыстәылатәи асахьаҭыхратә академиа шазыхиоу аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа Урыстәыла арегионқәа рҿы ацәыргақәҵақәеи апленерқәеи реиҿкаараҿы адгылара рыҭара. Нанҳәа мза 9 рзы Владикавказ ацхыраара лас ахәышәтәырҭаҿы кислород мҩангага ԥжәеит. Иҟалаз амашәыр иахҟьаны 11-ҩык рыԥсҭазаара иалҵит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа, аҩада Уаԥстәыла ахада аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Сергеи Миниаило аҭел дизасит. Владикавказ ацхыраара лас ахәышәтәырҭаҿы иҟалаз амашәыр иахҟьаны ауааԥсыра рҭахара гәалсра дула иҳадаҳкылеит. Иҭахаз зегьы рҭаацәа срыдышшылоит ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Аԥсны апрокуратура хада аколлегиа аилатәара мҩаԥысит. Иалацәажәон ҳазҭоу ашықәс фымзтәи русура алҵшәақәа. Аколлегиа аусура иалахәын Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбареи, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Роберт Киути. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аколлегиа аилатәара аартуа Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иазгәеиҭеит, ажәахәқәа рыла иқәгыларан иҟоу иҳаҩсыз ашықәсазтәи есынтәатәи русураҿы ирылшаз азы аинформациа аныҟарҵо хадаратәла алкаақәа ирзааҭгыларц, ареспубликаҿы азакәанқәҵара аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәои, ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара зеиԥшроуи, урҭ раԥырҟәҟәааразы иҟаҵатәуи рзы ажәахә ҟаиҵеит апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниа. Иҳәеит имҩаԥгаз агәаҭарақәа ишаадырԥшыз азакәанԥҵара аԥҟарақәа реилагара аҭыԥ шамаз 123-нтә. Урҭ рзы анырра ҟарҵеит апрокурорцәа. Апрокуратура аусзуҩцәа имҩаԥыргоз агәаҭарақәа раан убасгьы рхы иадырхәон аконтрольтә палата аматериалқәа. 2019 шықәсқәа рзы афинанстә ԥҟарақәа реилагара аҭыԥ аман Аҟәеи Гагреи рхадарақәа рҵараусбарҭақәа русураҿы. Убас Аҟәа аҵараусбарҭа аҳасабеилыргаҩ хада 1 400 000 мааҭ аԥара нылхит лара ишылҭахыз. Уи азы ашьауӷатә ус хацыркуп лара лганахьала. Ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аусбарҭа 2016-17 шықәсқәа рзы Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Маҷара ақыҭан аӡымҩангага шьҭарҵар акәын. Уи ахә 22 452 000 мааҭ иреиҳан. Аусурақәа нагӡамызт, аԥара ныхын. Уи азы анапхгаҩцәа рганахьала ашьауӷатә ус хацыркуп. Аԥсны Ахада ачымазара аҿкаанкыларазы иусԥҟа инақәыршәан агәаҭарақәа мҩаԥган ауаа рхы шымҩаԥырго аилкааразы. Ари аус аганахьалагьы аԥҟарақәа реилагара аҭыԥ амоуп. Ажәахәҟаҵаҩ хаз ҷыдала дазааҭгылеит акоррупциа азҵаара. Дамир Кәыҵниа иажәақәа рыла, ари аус аганахьала азакәан арӷәӷәаразы апрокуратура хада еиқәнаршәаз азакәан апроект нашьҭоуп атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы ишҟа. Аколлегиа аилатәараҿы ажәахәқәа рыла иқәгылеит Аҟәа ақалақьи араионқәеи рпрокурорцәа. Аилатәараҿы излацәажәоз азҵаарақәа еихшьаало апрокурор хада Адгәыр Агрба иҳәеит, азакәан аԥҟарақәа рынагӡашьа ахылаԥшра шырӷәӷәатәу ҳаԥхьаҟагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа археолог, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Олег Хәыхәыт-иԥа Бӷажәба 80 шықәса ихыҵит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы иаатит ииубилеи иазку жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа. Еицырдыруа аԥсуа археолог, аҭоурыхдырҩы, кавказҭҵааҩы Олег Бӷажәба илагала рацәоуп аԥсуа ҭҵаарадырраҿы. Иара инапы иҵыҵит хәы змаӡам аусумҭақәа, урҭ аҿар реиҵааӡараҿы ицхыраагӡа дууп. Иахьатәи ҳаиқәшәара машәырны иҟамлаӡеит, акыр шықәса иусура алҵшәақәа, иҩызцәа, иҵаҩцәа иҟарҵаз аҳәарала, иахьа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аҭҵаарадырратә конференциа хацҳаркит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиубилиар ихьӡала иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит акультуреи аҭҵаарадырреи рызҵаарақәа рзы атәыла ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәыуа. Даара гәахәас иҟаҳҵоит, иахьа абас ҳаиқәшәаны аамҭа уадаҩ ҳашҭагылоугьы, иналукааша аԥсуа ҵарауаҩ, аҭҵаарадырҩы, адырра аганахьала даара акыр шәарда аџьабаа збахьоу, аԥҵамҭақәа рыла акыр ҳнаука аԥхьаҟа изгахьоу Олег Хәыхәыт-иԥа Бӷажәба. Ианакәызаалакгьы аҳәынҭқарра фундаментс иамоу, уасхырс изықәгылоу, зегь раԥхьа игылоу аҵарадырроуп, зегь раԥхьа игылоу аҭҵаарадырроуп, ари еилкаау аксиомоуп. Аха ҳара зны-зынла убри ианаҳхашҭлогь ҟалоит, уи ус иҟамлароуп, избанзар, зегь раԥхьа игылоу, иара абра ҳахьгылоу ахәышҭаараҿы, абрантәи иалагаз ахырхарҭақәа роуп аԥсуа ҳәынҭқарра ахьыԥшымрахь икылызгаз. Олег Бӷажәба авторс дрымоуп 150 инарзынаԥшуа аусумҭақәа, урҭ рахьтә амонографиақәа 15. Аҵарауаҩ 2006 шықәсазы иҭыҵыз 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рзы Аԥсны аҭоурых арҵага шәҟәы авторцәа дыруаӡәкуп. Иара убас 2007 шықәсазы иҭыҵыз ижәытәӡатәиу аамҭа инаркны Аԥсны аҭоурых захьӡу ашәҟәы. Олег Хәыхәыт-иԥа иҟаиҵахьоу уазхәыцыр, 80 шықәса акыр деиҳауп. Иҟалап, 80, 100 рҟынӡа иҟаиҵахьоу еиҳараӡак иаҵшьуеит сара аҿарацәа рааӡараҿы. Уи Аԥсуа ҭҵааратә институт азыҳәа, ҳакадемиа асистема азыҳәа иаанаго даараӡа ирацәоуп. Олег Хәыхәыт-иԥа акрааҵуеит, аханатәгьы иахьынӡасгәалашәо, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум далоуп. Насгьы идам-здам, даҽаӡәы изымдыруа адыррақәа иманы, убас алшарақәа иман дыҟоуп. Гәык-ԥсыкала апрезидиум ахьӡала иудсныҳәалоит иахьатәи уиубилеи. Олег Бӷажәба Аԥсны ижәытәӡатәиуи абжьаратәи ашәышықәсқәа ирыҵаркуа аиланхарҭақәа, аԥсыжырҭақәа, иара убас Мықә, Бедиа, Афон ҿыц ауахәамақәеи урҭ инарҷыданы абаагәаратә комплексқәеи рҿы ажрақәа мҩаԥигон. Аҵарауаҩ аиха-металлографиа ала СССР аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуаз археологиа аинститут анаукатә методқәа рлабораториаҿы астажировка дахысуан. 500 инарзынаԥшуа Аԥсны ижәытәӡатәиуи абжьаратәи ашәышықәсқәа ирыҵаркуа аихеи аџыр иалху егьырҭ амаҭәахәқәеи рметаллографиатә анализ мҩаԥигеит. Иара иоуп раԥхьаӡа усҟантәи иҵысыз зхыркыз аԥсабаратә аҭоурыхтә методқәа еиларсны, ҷыдала анапҭрақәа, амаҭәарқәа иаԥырҵаз реилазаашьа, урҭ шеилоу, рыӡрыжәра, рычҳара, рыҵарра, анҵыра ироуа, зегьы-зегьы абас, анышә аԥшьлыхи аихалыхи, еиҳарак урҭ ахырхарҭақәа. Егьыс нас егьырҭ еиуеиԥшым азҵаарақәа ҭиҵаауан, абаақәа, ауахәамақәа дрылахәын, ҳара ҳекспедициа аан наукатә усзуҩы еиҳабыс дҳаман, зныкымкәа-ҩынтәымкәа, иахьагьы ус дыҟоуп. Аиаша азыҳәан, усҟан алагалақәа иҟаиҵаз иахьагьы ахәшьара дуӡӡа ауҭартә иҟоуп, иахьагьы ара даҳамаӡам. Олег Бӷажәба ԥыхьатәи СССР иахьаҵанакуаз заатәи Дамасктәи аџыр иалху аҳәақәа раԥхьа изыԥшааз иара иоуп. Аҵарауаҩ анаптәра аҭоурых ҭиҵаауан. Олег Хәыҭ-иԥа аартра дуӡӡа давторуп. Абри Дамасктәи аџьырҳа изҿу иалху аҳәачаԥақәа раԥхьаӡа акәны изԥшааз, нас аметаллографический анализ ҳәа иҟоуп иҟаҵаны ишьақәзырӷәӷәаз иара иоуп. Уи адагьы иара ишьақәирӷәӷәеит, ара аибашьраҿы рхы иадырхәон амацара акәӡам, абри адунеи аҿы даара зҵакы дуӡӡоу анаукаҿы аҭыԥ ӷәӷәа аанызкыло абри Дамасктәи аџыр иалху аҳәачаԥақәа ахьыҟарҵоз иаҭыԥуп Аԥсны. Убри анаукаҿы, археологиаҿгьы даара иаҳәоу, иаҵанакуа ҭбаауп. Иналукааша ҟазшьа, ҟазшьырбагас имоу Олег Хәыхәыт-иԥа апрофессионалра. Иҟаиҵозаалакгьы, нас ҳарҭ уажәы анаукоуп ҳазлацәажәо, профессионалла, ҵарадыррала дазнеиуеит. Аконференциаҿы иқәгылоз аиубилиар иҭҵааратә ҭынха ахә акыр ишыҳараку азгәарҭон, аринахысгьы иусумҭақәа рыла аҭҵаарадырраҿы алагала ҿыцқәа рыҟаҵара изеиӷьаршьеит. Аԥсуа институт аҿы иахьагьы ҽа бӷьыцк ҳҭоурых аҿы иааҳарҳәеит. Анаукатә традициала иааӡоу Олег Хәыхәыт-иԥа иахьа 80 шықәса ахыҵра, иахьа аҵарауаа Аԥсны иҟоу ракәым, анҭыҵгьы алахәны иахьа иазгәаҳҭоит, саргьы гәык-ԥсыкала идысныҳәаларц сҭахуп. Ҩызак иаҳасабала, еиҵбык иаҳасабала, коллегак иаҳасабала, апарламент ахьӡалагьы гәык-ԥсыкала идысныҳәалоит аиубилеитә мшы, ақәра ду Анцәа иаҭәеишьааит. Олег Бӷажәба Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы акымкәа абиԥарақәа идырреи иԥышәеи рымаидахьеит. Аҵарауаҩ Аԥсны зҽаԥсазтәыз анаука аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵоуп, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааҩык аԥсшьаҩцәа Мрагыларатәи Гәыма ҳәа изышьҭоу аӡхыҵырҭаҟны иҟоу ашьха ахыҵырҭа Хьымса аҟынӡа инаӡеит. Агәыԥ иалаз руаӡәык ааха лоуит. Уи ацхыраара лыҭаразы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ашҟа аҳәара ҟарҵеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Аԥсшьаҩцәа Аԥсныҟа иааит Удмуртиатәи Республика Воткинск ақалақь аҟынтәи. Ацхыраара лҭаххеит Анна Селезниова. Нанҳәа мза 10 рзы ԥшьыжьнаҵы аиқәырхаратә хылаԥшырҭа иатәу авертолиот Ми-2 ала ацхыраара зҭахыз атуристкеи уи лыԥҳаи Аҟәаҟа иааргеит. Лара зыда ԥсыхәа ыҟамыз амедицинатә цхыраара лзыҟаҵан. Анна Селезниова лажәақәа рыла, рныҟәара амаршрут аханатә агәыԥ ишрыдгалаз еиԥш имҩаԥымсит. Атуристцәа ргәыԥ ашьха ахыҵырҭа Хьымса маршрутала аныҟәара ашәарҭадара шацу азы ргәырҽанҵан, аха агәыԥ аинструктор Валери Попов аҭакԥхықәра зегьы ихахьы иганы ауаа амҩа иқәигалеит. Убри алагьы ашәарҭара ӷәӷәа иҭаиргылеит. Анна Селезниова иара убасгьы иазгәалҭеит, аԥшаҳәахьы албаарагьы акыр ишыуадаҩу, уи агәҭынчымра шылзцәырнаго, уи акыр ашәарҭара шацу. Аԥсшьаҩы илҳәеит рымҩаныфагьы шынҵәо. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра агәыԥ анапхгаҩы Валери Попов иганахьала ирызцәырҵуа азҵаарақәа маҷым. Агәыԥ аиҿкаареи азыҟаҵареи, насгьы ирыцу зықәра намӡац ахәыҷи, иааидкыланы иалихыз амаршрути уҳәа еиқәымшәо рацәоуп. Уажәтәи аамҭазы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәеи агәыԥ алахәылацәеи аимадара рыбжьоуп. Иаҭахханы ианыҟала аамҭазы ацхыраара рыҭара изыхиоуп. Аминистрра анапхгара ражәақәа рыла, ас еиԥш агәыԥқәа реиқәырхаразы ахылаԥшырҭа иаиуа ахарџь аилазаараҿы иҟоу рықәынкыларазы азин рымазароуп. Уи азы аиҳабыра рышҟа азакәанԥҵаратә ажәалагала ҟарҵараны иҟоуп. Нанҳәа мза 10 рзы иԥсы ҭазҭгьы еицырдыруа акомпозитор, Аԥсны жәлар рартист Леонид Чепелиански 80 шықәса ихыҵуан. Леонид Уасил-иԥа дкомпозиторын, Аԥсны жәлар рартист, Аԥсны аҟазара зҽаԥсазтәыз ҳәа ахьӡ ҳаракы иахҵан. Аԥсни Асовет Еидгылеи ркомпозиторцәа рхеилак далан. Иара дравторуп амузыкатә ԥҵамҭақәа рацәаны. Урҭ рахьтә имаҷым еицырдыруа аԥсуа классикатә музыка ахьтәы фонд хазырҭәааз. Леонид Чепелиански Аԥсны еиԥш анҭыҵгьы ихьӡ еицырдыруеит. Иара иаԥҵамҭақәа ирылху амузыка асахьаркыратә фильмқәа рҿы рхы иадырхәоит. 2004 шықәса рзы Леонид Чепелиански Аԥсны амузыкатә ҟазара арҿиараҿы илагалазы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьан. Нанҳәа мза 15 рзы Аԥсны иаатуеит ашәарыцаратә сезон. Иагьхыркәшахоит 2022 шықәса хәажәкырамза 15 рзы. Ашәарыцаҩцәеи аԥсыӡкыҩцәеи реидгыла аҟынтәи изларыцҳауа ала, ақәасабқәеи ашьабсҭақәеи, абгалаџқәеи, амшәқәеи, абнаҳәақәеи рзышәарыцара ҟалоит. Ашәҟәы ҟаԥшь иҭагало аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рзышәарыцара азин ыҟаӡам. Иара убасгьы аҳәырԥсаррақәеи амилаҭтә паркқәеи ирыхьчо аҭыԥқәеи ақалақь 3 километрак иацәыхарамкәа ашәарыцара ҟалаӡом. Хәажәкыра 15-нӡа асезон аатхоит. Асезон иалагӡаны ашәарыцарақәа акакхоит, егьырҭ аатхоит. Ачашәара ҳҳәозар, иаатуеит нанҳәа 15 рзы, иакхоит ажьҭаарамза 31 рзы. Ацаблыкь ажьҭаарамза 5 нахыс, ԥхынҷкәын 26 рҟынӡа иаатхо. Ашәарах шԥаҟоу? Ашәарах ажьҭаарамза 1 нахыс уазеишәарыцара ҟалоит, аџьарныҳәа 15 рҟынӡа ашәарыцара азин ыҟоуп. Хәажәкыра 15-нӡа акәата уазеишәарыцара ауеит. Ашәарыцарацәа еизаны Ажәеиԥшьаа ихьӡала ашьтәа ршьуан, еизон, еидтәалон, аха сынтәа ашәарыцара ҳаилыркаап ҳәа сыҟоуп, ачымазара ҿкы иахҟьаны иаҳзыҟаҵаӡом, избанзар ашәарҭара ыҟоуп, амҽхак ҭбаахеит ари ачымазара, иаҳцәагазгьы шәарыцаҩ бзиак уажә ааигәаӡа даҳцәагеит, Иура Долгорукий ҳәа, даара ҷкәына еилҟьа, даара ашәарыцаҩ бзиа дҳагхеит, ҳгәы иалоуп даараӡа, ашәарыцара ҳаилыркаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри ачеиџьыка Ажәеиԥшьаа ҳаҭеимҵааит, иахьа сынтәатәила иҟаҳҵаӡом. Ашәарыцацәа зегь Ажәеиԥшьаа дышәхылаԥшаап, шәхымҭа камшәаап, агәабзиара Анцәа ишәиҭаап. Подольсктәи асоциалтәи аспорттә институт аҟны аԥшьбатәи акурс аҟны аҵара зҵо Аԥснытәи арԥыс Ерик Киан аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы иазааигеит аспорт ахырхарҭақәеи уи аҿиареи ирызку 650 цыра ашәҟәқәа. Ари аус анагӡара алыршахеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Подольсктәи аинститути ҩышықәса раԥхьа ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра иабзоураны. Ерик Киан Подольсктәи аинститут аҟны астудентцәа рхеилак ахантәаҩыс дамоуп. Иара азҿлымҳара ааирԥшит ҳтәылаҿы абиарҵәыра рҿиара аус ацхыраара аҭаразы, аԥхьаҟагьы уи аганахьала аусура иациҵалоит. Аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы иаиуз ашәҟәқәа ҳтәыла абиблиотекақәеи аҵараиурҭақәеи рахь еихшахоит. Абарҭ ашәҟәқәа зегьы, иуҳәозар, Аԥсны аспорт иадҳәало зегьы ирыхәо ауп, аус зуа роума, азыҟаҵаҩцәа роума, даараӡа иузызҿлымҳаша шәҟәқәа роуп азыҳәаны, ари хәыҷыкгьы ҳазхәыцны абиблиотекақәа рахь ираҳҭароуп, ауниверситет ахь, акафедрахьгьы иаҳшарц ҳгәы иҭоуп. Иԥхьаӡа-ԥхьаӡаны абас араионқәагьы ираҳҭап ҳәа абас ҳгәы иҭаҳкит. Аҵараиурҭа аҭалара азыҳәангьы агәаҳәара рымоуп, шықәсык иалагӡаны хәҩык Аԥснынтә иҳадаҳкылоит хәыда-ԥсада ҳәа абас аиқәышаҳаҭра ҳабжьаҳҵар ҳҭахуп, убригь ҳалацәажәоит, егьаҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Нанҳәа мза 8 рзы Ростовтәи аҽырҩырҭаҿы 2400 метратәи аҩраҿы Большой ростовский дерби аԥхьахә аҭыԥ агеит аԥсуа ҽы Сафари Кэт. Аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз дидикылеит аҽаԥшәма агәымшәараз амедал занашьо Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Даур Агәхаа. Аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз иҳәеит, ари аиааира Аԥсны аҽыбӷаҟазараҿы акырӡа шаҵанакуа. Ҳара ҳзы гәадуроуп аԥсуа ҽы ас еиԥш аԥхьахә иахьаԥсахаз ҳәа азгәеиҭеит Гәыбаз. Аҽаԥшәма Даур Агәхаа иҳәеит, ари аиааира иара мацара иакәымкәа аԥсуаа зегьы ишеицаҳтәу. Аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшуа азҿлымҳаразы. Ари аҩыза ааԥхьара, ари ҳа ҳзы акраҵанакуеит, иҵегьы ҳгәырӷәӷәоит, иҵегьы иҳалҳаршара атәы амчқәа ҳнаҭоит. Ииашоуп, аҽы, аҽырҩра, ахалархәра, зегьы аԥсуа есқьынагьы бзиа иаҳбоз акы акәын. рҩыза аиааира, ари сымацара истәӡам, аԥсуаа жәлар ршоуп. Аԥсны аӡбахә анырҳәалакгьы, уи даҽакала агәамчқәа ҳнаҭоит, иҭабуп идуӡӡаны абра ааԥхьара иҟашәҵаз, иҵегьы ҳзыргәырӷьашақәа Аԥсны ахьӡ дуқәа ҳԥеиԥшқәа Анцәа иҟаиҵа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, нанҳәа 31 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла ақәыршҩы леиуеит, ҽынла ҭыԥқәак рҿы ақәа. Уахынла 19-27, ҽынла 26-31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.